Uyavyura neza, uyasanza neza. Urazi ibiti birihe? Abahungu barahinka kino kigumira. Bagishira mu mase bibaza ko kizobona. Wa mugore we rero, ndakubwira, ndibaza gushika ubu ndibaza waremeye ibyo navuze. Nakubwiye yuko aya mase ko ari ukuyafuka n'ivyatsi kugira ngo abongere neza. None nge nasa eheraba kandi aya mase basha nta kintu na kimwe cyo kuyakoresha atari uguteramwo ibigori. Aya mase ukuntu ameze, bazi wayateyemwo ibiharage, ibiharage ntiwovyikorera, usanga bijejeta. Ibigundu 5 uca wuzuza umugozi, ugaca wikorera, ugaca uduga. Ibiraya navyo muta usanga bihigita bimeze uko. Uwu mwaka nta biraje nzotera, nshaka ibigori vyonyene nivyo biharage datohejeje kuvuga, urumva? Kandi ivyo bigori mu kubitera nshaka nze ndabitere ku murongo guca. Kuba mvuga ko twotera ibigori nako jese ndakwankiye, kuko niwe uri umushinga ntahe mu rugo. Ariko rero kuvuga ko tuzotera ku murongo ni ugutera kijambere ku mugambi. Erega muta wateye neza, umufuko nawone urashikirwa n'umunwa. Kandi ubona rero ikindi ca kabiri, Dedito, Rogeri, urabona siho bari nama. Ndakubwira ntinyabona reka kuza urishingira mu mategeko y'iwawe. Nk'ubu wabatumye, none ko aya masaha hava aza kurara ngaha. Muta none nukuri kugomba kuntatira. Ubwo Dedito na Rogeri ibyo bagiye gukora ntibyari bikenewe. Genda kurahiye kuri kuzima, bajya abahungu banje ndabizi, aya mase ntarara. Ubu ngira ngende nje ku kandi kazi. Noneho ngona Gaburiyeli, ndumva ariko arakorora, araje. Gaburiye, uraje aho mwana? Uca wikorera ya. Ndaze nk'umugoma mu mbaza ngo icatumye ntebe burya bya bintu za bya bishimu bibiri vyuzuye ahantu, ariko ndegeranya ivyatsi ndabifuka. Ariko nukurima je ntakubeshya, ahantu mva ya nzoka yo munda yatangwe huza iridoga. Je nukuri nta masa nshobora kuyikorera mutabanje Kandi abantu bagira ngo ariko arabesha. Ibyo ndabyumva n'ukuri mwana nje nturirabusema. Mugabo rero bari kubanza ukihangana na mwaburya Dedito na Rogeri batarashika, ugaca usimba nayo mase so wawe nawe agaca agenda hiyepfo ibyo aza gukora yavuze, ntumbaze sinzi. Mugabo dawe nukuri uno munsi utanga uriya kantu, burya gusiza rega ntibigoye. Gusiza wahejeje gusiza, gutera ntibigoye. Ndibuvuge ngo gusiza ntibigoye iyo wahejeje kurima wajanye y'amase, ugutera nukuri n'akanya. Ahubwo reka kuvuga amajambo menshi, ndumva umvirizamuye. Reka nje ko Amajambo menshi kuvomera. Aritwa na rimwe. Wegenda iyo waje. Kuvomera. Hamubona ndamukorera jana ayo mase, nanjye nce ngenda ndanyaragasa muhira mbe ndagira n'ingoga muce munyaruka kandi. Uravyumvise ga? Wowe uca Ivyo uriko uravuga, Sa? ivyo uriko uravuga, akantu ndakugurira ndaguha. Tugire n'ingoga rero iyi myumbati tuyanikire. Hariho ibintu nenga biramaze iminsi bindiganira. Jibikiga mawe? Wewe hariho umukobwa mugendana, jewe atanezera. Wa mukobwa wo kwa Mariya? Ya baramuvuga nabi cyane. Ha, jewe mawe ndabona mpitana tuje kuvoma, tuje gusenya. Jewe n'ukuri nta ngeso mbi nari nzi ko afise, canke mawe baramubeshera. Erega abantu bubu n'abanyarusaku n'ababeshi. Agaba hari ikintu kimwe nagomba ndababaze. Ubwo mwebwe iyo muri ngaha muribuka yuko mutugaye muri ko mushobora kwibwa mwebwe? Mawe jewe mbere ndagiye. Burya wewe nk'ubu je ndengutse hariya numva inka ziriko zirabira, nk'ubu wazyaye ubwatsi. Reka twabanje gutonera iyi myumbati dawe, urabona ko izuba ryayumishirije mw'ibi bishishwa. Je nababwiye iminsi yose, nk'ubu ari ku zuba ubanza kwahira ubwatsi bw'ibitungo hakiri kare bugikanye. None nk'izi saha ugiye kwahira n'ubumwe bwamaze kuwumva kwayo wamaze kubihagarika. Genda hariya kwa Hirari kw'irotike, hariho ibintu nasumye mbice ndabitekera. Murazi ubu ntibatekera, uhitane umufuko ibiharage n'umuceri n'ibindi abazaca biguha. Ndazi irya no mwizigirwa, ubinyarukane. Hama ingene zirya ni ubimenya, mwoba mwagera kubwahira hakiri kare. Nyaruka. Emwe ndanyaruze. Seza ni kubera iki imyumbati mwasoromye mikeya? Imyumbati si mike. Iyindi iraza, twayihaye ubukinga, niwaza kuyizana. Nayaye ikinga ariyo uwo mukobwa wawe ntiyari kuza arayisomba akayizana akayishikana. Twahariye umwanya wo gutonora iyi twazanye, tuca tugirira n'imbabazi izo nka. Urumva ziriko zirarohoka, ubu yagomba aza guca ibitumbutumbu aba araziha. None wewe kugira ugure ibiharage n'ibyo twimbuye bitarahera byakugendeye gute? Ibyo biharage nabishimye. Ngo ni ibiharage bishasha byama baja ingene babitaziye ngo ni uduharage bita musore. Mwatise. Hama rero Gaburiyeri, Sa. ako kayoga gaso. Reka ndagakamagire di mugenzi. Gasumbe kagutembe neza, urazi n'akayoga kameze neza. Ico ndakaguhereye ni iki? Ngomba mpakazi. Oya, urazi ko je nagutumye umukiriya w'ingurube. Nico ndagushimiye kubera ko ico nagutumye wagikoze, hama naco kikavamwo ikintu. Gasiyano rero yaraje arayigura kandi turumvikana, yampaye 800,000. Wari waroroye no ku kugira ubu n'ingurube iraguzwa 100, mukabaye ntariyo nizigurwa n'umuriyoni n'inusu. N'ibirenga. Rero aha aka gacupa ndaguhamwe kugira ngo usome. Ni kugira ndagushimire kubera wamfashije kurondera umuntu angurira kiya gitungo. Jera urakoze, ndagushimiye ku mwuga no ku mugezi. Ni ukuri jewe agaprimusi iyo ndakanyoye jera, nubwo mba naroshe ukungana gute, umubiri uca usubira ku mwanya. Nagomba ndakubwire, iki kinyobwa urakibona, iyi ni inyenyeri itazima, imfura mu bindi binyobwa byose twihereza hano mu Burundi. Ntakubesha, aka gaprimusi abagakanya bagakanya ku buhinga bugezweho. Aha abavuga bati ngo ni kimami, aho ni mu gisagara. Ari n'abita ngo ni rufuku. Aho ni iwacu na bitama. Naguma rero ndakubwira ikintu kimwe, ntakubesha, akanovera k'iyi nzoga yazananye igitangura n'ubu niko igifise. Mbega wowe uzi umwanya imaze turiko turayinywa, mwemwe ko muri abana? Ukumbaza imyaka imaze? Oya, nawe nukuri, nubwo noba ntaja mu kabari cyane, noba numviriza amaradiyo, imaze imyaka 70. Baca bakuzanira iyindi ku magara yawe. Yego di. Kandi ndabona neza nka ruriya raba ruguma ruryamye, ibyo ari byo byose hari izigwaye inzoka basha, harimo izigwaye inzoka. Guhamagara muganga nkaraba ko yoza kuzimpera umuti w'inzoka. Pe gushirayo naho mbona mutabirya. We Dafu, Dafu! Sawa. Zanira wa mufuko n'agakero nze kurondera ubwatsi bwa zino nkwavu. Tora none. Reka ivyo bintu ngo nobesherewe ni inkwavu ntizibirya. Reka. Sinzi ko ari ukubihimba cyangwa ko ari ukutabikunda. Rero mwana wanjye Dedito. Yego. Ngenda kurabire no kuri warase ko sunuka. Erega urabona harya abakera ntibigeze bihenda ku migani. Nta mugani uzi uvuga noneho urawuzi kuko uri uwa kera kuwundusha. Ngo Mugani wumve. Akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu. Kumbe mwana nawe usigaye uzi imigani. Ubu ngoma nzo nawuhindure. Uvuge. Akabura ntikaboneke ni umuryango w'umuntu. Kano ga Primus. Ya nukuri bari wabonye nukuri ko nohava numa. Yo, mawe uzobura ico ntafise hamwe ari mu banza. Bampaye ati kubera ko abo mu muhiri wanyu bose bataje bose, genda nabo bashiriye utwo baza kunwa. Baca baratuma. Burya naciye mfata zibiri nazihaye Gaburiyeri, izindi zibiri ndaziha Rogeri. Iza rero Dedito, aho urazi ko naje ndakuzanye ndaguheze miranga, urabizi. Jeri, ikintu kimwe nagomba kukubwira mwana nje nk'umuvyeyi, uze umenye ingene witwara muri bene wanyu. Ntuzokwigere n'umunsi umwe wiyumvira ko bajya bene wanyu mutavukana. Uze ugendere urupfasoni, uze wubahe uyu muvyeyi wa hano no mutama, ubone ko ari so wawe, naho so wawe atawuzi. So wawe n'uyu nyene. Nega mawe, kumengo ni ibintu urinda kumbwira. Iyumvire ejo utuyoga bampaye tuno dupirimusi, ntubona nabahaye nawe ntaranaguha. Ntacyo. Wumva ntabakundaga mawe? Urabakunda nibyo, mugabo hari igihe woja mu bagenzi, hariho abagenzi ba bidedito badashaka ko umuntu yobaho. Hajya bakuraba bakabona ingene urabona we ko n'ibiguvu usumbya abarogeri n'abagaburiyeri, abantu bagaca batangura kubwira abarogeri ngo burya rero Dedito ngo bameze uku n'uku, ngo nimurabe ingene vyogenda mwankane. We nawe kugira umuntu umwereke n'aho aba yakwaze, uramwereka ko kwanka nawe ukamuhisha kubizi. Mawe, nukuri bajya ba Rogeri na ba Gaburiyeri nukuri turavukana. Nta kintu na kimwe coba kuri Rogeri canke Gaburiyeri kibi je ngo nezerwe, kandi kanatsinda twaranakuranye kuva kera. None mama, je ntiwanzanye nkiri mutoyi cane, nabo nyene twaguma dukinana, tungana, turakurana. Noneho nabo nyene ndazi yuko ndazi nabo nyene barankunda. Burya Dedi, sinzi umuntu yambwiye ati hakutubwizigirwa wota amafaranga. Uraraba ko ntayataye, ho ndayafise. Urumva utaye amafaranga, naho udatora ya yandi, uragenda ukatembera ugahava uronka ayandi. Mugu ugatubwizigirwa mwananje bugatakara, uzorinda uhwera udasubiye kubutora. Ngoma ce simbira kuvoma, mvuyeyo ce ndabashira ibifungurwa ko bagiye bantwareye n'isuka, ce ndabafasha dukore tugodotse, yaba wewe, yaba dawe, yaba Rogeri canke Gaburiyeri, ce tugenda ku kabare ndabagurire. Wewe mbwa nza kukongera rimwe ryonyene ko ndaza aga Primus ndabe kutogahemukiye. Oya, ntivyokora. Akabati aka mbekera ngo mwakita rufuko. Nubuga sinzi abandi numvise nabo bavuga ngo ni kimami. Twebwe kera twavuga rufuko, kandi n'ubu bamwe bamwe umva bivuga amazina bagahimbye ngo ni rufuko. Reka nyamba bacita ikimami aho handi hantu uvuze, reka mbanze ndakimamirize numve. Urumva rero ni ukuri, kandi urandyoheye rwose mwana. Ako kandi wari kunyongera sindakase, mugabo nakubwiye imbere y'igihe ko ari ukwigerera ubu haracyari kare. Ahubwo kimwe gusa, tukanywe tugasome. Barumunawe nibo barumunawe nyene, kandi ni barumunawe ubu urazi ko bagiye kuba barakora. Uca usimba cyenda guha ibifungurwa, uca ubashyira hama kugira babone ko turi kumwe kandi muri kumwe, n'isuka bagiye bayigutwarira. Urabona mawe, reka ntaco, reka namaze kukwemerera kukongera icupa rimwe, sindarisubiza inyuma. Erega mawe, urabona iyi nzoga iri Primus iyi, usibye ivyo uri kurambwira ngo ce tugenda ngo hariya ku kabare ibi na biriya, none kubera iki mvuze ngo tujana yaba jewe, wewe, ba Gaburiyeri n'abantu na ba Rogeri? Erega iyi ni gahuza miryango mawe. Umuhungu wa Nikodemu yarandishe amafaranga ya kakabuguru k'ingurube namuha, cenda bajana mwese ndabagurire nk'umuryango, na dawe ndazaza kuba yaje. Na mutama tuzoba turi kumwe. Ngiye hakeye uyu munsi ubyuka kare, burya na je wumva urabona imyaka ntiyegezwa. Mbona none nagerageje kuko byanse. Oya, je nk'aya masaha mba shaka yuko tuba ikivi tukigejeje hagati. Oya, turakora. Yego. Turakora. Herusi. Sa. Jewe ndakubarira uyu munsi hajya ahantu hadaheze bijya bintu wama wigirisha ngo ndagiye muri korale, ndagiye muri korale, nta kukivi, uyu munsi bihagarare. Oya, turahaheza, turagerageza dukoresha inguvu tuhamare ce ngenda. Yego, jewe naho iba saa moya y'ijoro, jewe nguma hajya hadaheze. Oya, noneho turahamara. Hanyuma jewe burya ijambo wambwiye cyo sinaritegereye neza, naraye ndiyumvira. Ntiyamara ndarikubaza uyu munsi aho hakera. Je nagomba nsubiriremo neza. Oya rega mawe, naho winumiye, jewe nyene nashaka kubikubwira ko muri ino minsi dufise umushitsi. Aho subiramwo rero numviritse, menye ibyo nza kumubarira. Wari kumumbwirira ko dufise umushitsi muri ino minsi. Aho. Yego nyene, hariho umusore twari tumaze iminsi tugendana. Wahe? Ni umusore yitwa Debito wahajya hakurya y'iwacu. Urogoroye, ni ukuri utogoroye. Oya ma. Aho Imana yabihezagira iyo kwanzi ko ruriho ni umuhungu muremure, umuhungu witoze. Ntiwumva ko umuzi? W'inguvu. Nurya nyene. Ndamubona burya nyina we, burya n'umugenzi. Wumva ko wari umuzi ga mawe? Uratomboye. Ye. Ugomba kuba umukazana wa nzi ko ruri. Nzi ko ruriho. Nzi ko ruriho. Hewe, uraguye mu bupfu. Uramushimiye ga mawe? Urya mukama so bukwe iyo urya yarogoroye by'ukuri. Afise ayo matongo, yemwe hari n'abaha bakarima bakirimira adakotesheje. Oya, nukuri uraguye mu bupfu hewe. Sa. Uzorima wimbure, yo byonezera. Mawe, nukuri nzorima, urabizi ko ari byo wanyigishije. Yemwe, sinzokumaramaza nukuri, je nzorima. Yego. Uti rero nza kukubwirira so wawe. Yego, uze kumubwirira dawe. Yego, murazotubwira igihe, kuko jewe ndazi ko utazomaramaza. Yego, uramubwira. Bazobwira ko naho turi mu bukene tuzomaramaza. Yego. Kati rero tubandanye. Yego. Wewe uri umuntu nyene w'indani, w'umuvandimwe. Wemera. Yego kwera, nico gituma ntoreka kugusororera kuri aga Primus. None kadi mwana wa mama, ntemeye wewe, twose rimwe, amaraso ari amwe, ubundi muntu nokwemera niyo? Nico ndagukundira. Hewe. Ku magara yacu mbere sa aha ntubona kagaburiye, urabona yuko turiko turagira mu bigero, ejo hazoza tuzoba turiko turashinga izacu. Hari hakenewe yuko tubwira data akaduhereza umwe umwe wese igipande c'itongo kugira ngo hazogere ko twushinga izacu, umwe umwe wese yaramaze kuronka ahiwe. Roger, ntakubesha mwana wa mama, bavuga ngo abagabo baryama kubiri ngo bakarota kumwe. Burya nawe wavyiyumvira. Ivyo wari kuriyumvira nanje nivyo nariko ndiyumvira. Ntakubesha mwana wa mama, none ntituri babiri? None imigozi si ibipande bibiri? None mvuge ko iki kimami kimwe arico kikuboreye? Turi batatu. Batatabaye? None Dodiko we ntumuzi? None Dodiko, wibaza ko Dodiko tuvukana? Dodiko azoja kubaka kwasi. Mbega kaburiye, wewe kuva aho waboneye Dodiko ari hajya kwa dawe, urabona n'umunsi n'umwe ava hajya ngo aragiye kwa se wiwe no kumarayo iminsi 2 canke n'umunsi umwe wowo, kugira ngo tumenye ko yoba yari afise se wiwe? Ubu ndagusubiriremwo, umutima wawe nutuze. None ugira turi abagabo bato, tuze tumuhinyanyurira akantu. Nta ngorane. Kazima twamaze kukivuga. Nanje ko wanyicaritse ngaha, n'aka kabiri urakanyongera. Gaburiye, icyo utabura nico, ndakurahiye he ko ku mitwe wewe uri kurampereza basha. Mugabo Roger rero, ubona ino nyenyeri yaka? Yego. Urayibona? Ndayibona. Igihe mpejeje kuyisoma aha, numva na wa mukungugu wose uri kushunguruka ndawumva. Uzi n'amakuru naho. Umuhogo ubu numva utanguye kurongoroka. Muga nawe Gaburiyeri, nawe urantwe unane wewe. Icyo uvuga rero, abagana aka kayoga bashiramwe n'ingororamajwi by'ukuri, nkaho woca uvuga ngo za wumva ngo n'umuhogo ngo urongorotse. Urabona iyi Primus, iyi ntakubeshya, iganwa n'abantu b'abahinga. Akanovera kayo kuva zigikorwa ntikarigera gapunguka, kaguma ari kakandi. Erega ibyo je ntibintangaza, kuko wewe ubwa mbere bwo warantanze kuyumviriza. None utabeshe by'ukuri, wumva kameze nka ka kandi watangura muri cya gihe Basha, watangura. Niko ni kurya nyene. Sha, baritonda mu kudukora utu tunyobwa kweri. Kandi uraziroje iki kimami, ntakubesha, umwambiro bashirayo ubupimwe. Ashaka uzohava wononera amahera y'urubanza. Oya, Emwe, reka, nanje yemwe nzogutera n'amabuye mbonye wononye amahera tuzokoresha urubanza. Ya, urabona rero chérie, Sawa. Nk'ubu rega jewe urabona nk'ubu tugeze nk'ahantu ca numva amaganya. Ahantu nyene babibona basi ngo inzira ziravyisha, ibi bintu byose biri mu inzigo. Iyumvire nk'ubu uca ucaha nanjye ce ncaha. Urabona chérie, ntakubeshe, Sawa. Wewe ubwiza ufise kumbwira yuko ubu nzoza ndakureka ngo witemberane wenyene, wava bakuntwara. Emwe, ni ukugendanira heda kwereke rero kaducane ajya kukabara, ajya kwa badeni hajya, tugende ndakugurire akandi ga Primus gatuya tubiri, ntayo ndazi ntiwahatse. Oya chérie, buriya ntubona amasaha ko agiye ngo mbanje gukora utundi dukorwa two muhira, kandi jewe mu kunywa ka Primus ndigerera. Ubwo chérie, ndakubaza, ugomba dutandukane ntakubajije? Mbega ubigejeje? Urabona chérie, ntakubeshe, Sawa. Jewe integuro ndazigejeje kure. Ega we chérie, we nuko ndakubwira ibintu ntugire gute. Oya, jewe sinavyumva neza, ubu nyene ibintu byose biri ku murongo. Iyumvire numwe twatuma ya plan y'inzu yayinzaniye. Ubu iyi ni imyiteguro yose y'urubanza nayishize ku murongo. Chérie, ariko jewe nibaze neza kutazokwibagira twa tuntu dupfuha nk'uko uca tubona turya nitwo twa mbere. Urabona, Sawa. haba ikintu ndiko ndiyumvira, hari ukuntu Primus twabona amafaranga adakwiye cane tukagura Primus zijya nini, tukaba tuguma dukeshe, tuca tugura tumwe dutoyi, tumwe bitwa utubaju. Utubaju. Ego rero urabona, wowe ukazobona ibintu vy'urubanza biriko birakeha, biba bikeya, uzoca umbwira. None chérie, ntubizi ko ari ivy'iwacu? Rega na jewe Nzoca ndakubwira ugire. Mbarira shiremwo ikintu. Cungwa mubona yashe ni je fise umu chéri. Abandi baribesha. Yo, reka reka. N'amahoro, n'amahoro wemwe. Yego. Horo. Namwe n'amahoro. None dede, Yego. Uwo mukobwa ya masaha mwaka gahinga kanyaga nande muriko mukora iki? Turiko dukora iki nyene ubona. Ariko nawe Gaburiye, urantwenze newe nkawe ntuca ubibona, ariko aramuresha, ni chérie y'ishushu, we nta ntuca ubibona. Nzobibona mu minsi iza. We mureka gume yigira umwana, mureka gume yigira umwana gose. Siniko nigira umwana. Oya, none dede, uza gutaha ryari, ko mbona mwiri barabara umenga bakugize umunyezamu? Mwebwe nimba mukiri ngaha, reka mbanze shikane uyu muntu wanje ngaha imbere, ndamurenze harya hakiriya gisaka ntibamugirire nabi. Ibisigaye nca ndabahitana ngaha tutahane turigiriye. Aha aranitse amenyo, aha dede karanitse amenyo, ngo nuburyo ariko aravuga ngo ni umu chéri wiwe, ngo ni umu chéri y'ishushu, ngo bukiye amuzana mw'itongo kwa data, aranowe n'ukuri. Aya nticokunda urya naho vyogenda gute ngaho. Oya, nticokunda kwa papa nyene, kwa data, oya. Weroje, ndakubwira ikintu kimwe. Wewe igihe twari twicaye ahantu nta jambo nakubwiye, uguma wigira inzimiti. Wese nakubwiye ati, burya Dediko uku kuntu atangura kutuganza tutanavukana, tumugirire akantu hakiri kare, ntugume ufyura amaso, ufyura amaso. Dedito musengezana wanje, iminsi myinshi. Abasenge nabo naje unsengete. Naje siho kugusengeta. Urazi iminsi wari umaze tutabonana, umutamakazi mwarahevye. Erega urabona tujye tugiye hariya mu bisagara, usanga ibintu byo akazi karatubana kenshi, kuduga bikaba ingorane. Nukuri ahandi ho ntugire tuba tubibuka cyane. Oya, akazi karababana kenshi gushikaho mwiyumvira kuzoduga muza kuduhamba gusa. None senge, ega jewe narinzi yuko inje ngaha nza gusanga wanzimanye zanzagwa, none namwe akawe murakaronka vyoroshe. Aka gapirimusi ubona aka gashika mu gihugu cose. Aha rero ndagatsitaye canke bavyarawe bakandungikira agafaranga, nahandi nduhukira ataraha. Urabona rero senge, ego burya ntugire ngo naduze mva hariya nzi no ruguru ngo nje gutembera gusa. Burya nakuzaniye inkuru ishushe. Izo nkuru zishushe ntizihava zinturira. Muri iyi minsi ngomba ndaguha umukazana. Inda wari warindiriye ikigoma kamami gashushe, yewe nyakunezerwa. Burya nari ndahaciye mvugane, reka senge ndabimubwire kugira ngo nk'umuryango murabe uko mubigenza, uko munshigikira. Yewe, nanje naho ndagakecuru yo nzogororoka mu mvutano yo gushikaho mu ndabi yo mwambonye mukahabura. Simabona wambara yitwa haranyerera. Oya, ubu sinzo kwambara haranyerera, nzokwambara iyindi igezweho. Ntumva ko nzoba ngomba ndonke umukazana w'umusengezana. Oya senge, cuko nzako. Oyinda tuzigonge. Abavyeyi barabaramukije. Amahoro bavyeyi, amahoro bavyeyi, amahoro bavyeyi. Ubu rero muvuge ikibagenza. Kuba tekana uvuge neza bavyeyi kugira ngo bakumve neza. Banyakubahwa, nukuri twe turafise ingorane, turafise umuhungu muka data yaje azanye. Ubu kuri data niwe ari imbonwa kuri we, umwanya uwo ari we wose niwaguma avumereza. Twebwe natwe ntatwitayeho, ico ari cyo cose azanye niwaha. Ejo bundi naho twe n'ubu mwene wacu Rogeri twagiye dusanga yagiye kumumanyurira uruvi nk'imetero 500 ku 300. Ubu rero twe kubera guma dutera ku gatongo kacu, twashaka umuduhereze mu mabenga, nimba umuheza mu kirere. Gizaho ndamaze kuvyumva, namaze abavyeyi bavyumvise. Urumva yuko hariho umuhungu yazanywe na mukaso, uwo muhungu akaba agomba kwishira hejuru. Agomba kudutwara n'agatongo agomba kacu. Kubatwara, ntuzure kuvuga, agomba kubatwara agatongo kanyu. None mukeneye yuko twomwomorera mu mabenga. Muzoba mukoze bavyeyi. Hanyuma ubwa mbere na mbere akavunja rume ngaho. None banyakubahwa, ntanga ngahe? Reka gushavuza abavyeyi, ayo ufise yose zana. Zana agaburiye yose. Ayo ufise yose ngaho. None rero zana. Ntuzi ayo twavanye muhira. Shira ngaho, shitsayo aho. Rero mugabo ni make, ni ukuvuga yuko mutegereza kuzana ayandi kandi mu maguru masha. Yego. Turaza Turayazana. kuyazana. Muce muza kuyazana. Turayazana. Vumera, vumera, mwana z'ababyeyi, vumera, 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 vumera. Hanyuma rero akagati mugakarabe, muvuga muti: "Dodiko turamukaravye." Dediko turamukaravye, dediko turamukaravye, dediko turamukaravye. Nuko. Roger, aha ndibaza aragiye. Aragiye utakigaruka. Gaburiye. Sa? Hamwe je ntosubira kumubona. Nta Dodiko uzosubira kubona ukundi. Je noba ntomboye wibutse ibyo akora. Banyakubahwa, nukuri ari nkamwe Dodiko ntosura kumubona muhira, nuku ndafise imfizi y'impene. Ntasubiye kumubona nzoyizana ndayiguhe kw'agashimwe, nukuri ko jewe umutima wanje ugeze kure. Hanyuma rero hariho amategeko mutegerezwa kwisunga. Ubwa mbere na mbere, ibirato ntimusubira kuvyambara, muza kugenda ahubwo muvyikoreye. Muravyumva? Muriko murataha muri mu kayira, kirazira ko hari umuntu mukorera mu minwe. Hanyuma kirazira guhindukira inyuma. Muvuye ngaho mutera mugenda muramiriza, mutera muja imbere. Kirazira guhindukira, kirazira utwenga. Muravyumva? Turavyumva. Ivyo Abavyeyi. byose ntimutakazemwo na kimwe. Mutakazemwo na kimwe muzoba mutakaza imitwe yanyu. Akagati murakabona? Yego, turakabona abavyeyi. Akamuze kukamemera ahaca, hama mukamuhuhe muti: "Turakomoreye mu mabenga." Muravyumva? Turavyumva abavyeyi. Ubu rero igikorwa kirakwiye. Dodito turamwomoye. Turamwomoye mu mabenga. Dodito turamwomoye. Turamwomoye mu mabenga. Dodito turamwomoye. Turamwomoye mu mabenga. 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 Siraha. Aka ni akindwi. Indwi. Eh. Umunani. Akanyama rero singaha, singaha nuko. Ako ni ak'icenda. Eh, nakicenda. Murabonye rero. Urashiremo akaboneka kuri gatoya. Shiraho akaboneka. Murabona rero nubu. Je ntacyo, ntibashake bagire na 20, ikiza kirimwo kazima tubonye aho haca. Siramu. Mucaho bacenda. Akaboneka. Sindagira neza wa Mungu. Nuko rero. Ni ak'icenda mugabo. Ibukuye harabura kamwe kuko uburimbi ntibuba igihango. Kubera ngabo bara. Ivyo mugize ni Ivyo bintu mwebwe mwamaze kwimenyereza nibiki? Nibiki none? Ibi nabiranduye kuva hariya, ibi ntibibaho. Rero ubusara. Ntibibaho, ntibibaho. Mwabona abahungu b'uyu mugabo bose bakwiye. Ndababwire. Ubu ni wo muhungu wa data wenyene. Murabaronde turababura, mwari mwazindukiye. Umve hemwe, ndababwire. Kubera iki? Turindira. Jewe nyari. Roger. Babarindira. Umwanya. Baragiye. Ntibizoherera. Hemwe, ndababwire. Ese dushinga ubundi? Oya. Oya. Reka baciye ngaha, reka duce ngaha. Duca. Ubu nawe nabo baguruka. Oya, mbere ntawe bivuga. Barisema. Reka Roger, reka, reka. Ibiki? Mahoro. Je narabwiye ko nkorana mu Mutama, tutiriwe turavuga vyinshi, aha twari tuje kukuraba. None mwari muje kundaba ngo ndabagirire iki? Ndabagaburire cyane? Urazi ko twakubwiye ko dufise ikibazo muhira, ko wewe waratubwiye ko wakidufashamo, waratubwiye yuko ubwo udushirira uwo muntu mu mabenga ngo mugumizeyo. Ariko mutama, kugeza n'ino saha iyo turi muhira, ese urazi iyo gufatiye indya arakuyorera indya. Reka, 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 reka. Ubu rero icyo twagomba tukubwire, duha udufaranga twacu bitaraja mu ngiro kugira tuze duhiga uyundi abitugiramwo. Nayo wewe byarakunaniye. Iyo wageze kuryama wewe sibwo twebwe ca twicwa n'ibibazo. Wewe akira gushira umusaya aho aryamye. Umuhiriro umenga ni nka kurya kw'ingurube bagomba bakerere. Ikindi naco wamutama n'ukuri dawe, ikintu cyose kiri muhira icyo agomba gukora uguma ngo we Dodito, ngo we Dodito, ikindi cyose ngo we Dodito. Twemere ucumenga ntituri abana biwe, aguma hayagize uwo muzanano niwe ari imbere. None mutama, ko twakubwiye udufashe, kubera ko utodufasha n'ukuri? Ntimwakwirikije amategeko. Erega abavyeyi babaye amategeko kugira ngo muyakwirikize. Jewe numvira abavyeyi banje, si nk'uko kuwiwanyu bari babwiye bati mwambure ibirato muze gutaha muvyikoreye ku mutwe. Barabwiye bati ntimuze guhindukira ngo murabe inyuma. Barabwiye bati ntihagire uwo muza gukorana mu minwe. Hanyuma rero kandi mukomeje gushavuza abavyeyi, mukomeje gushavuza abavyeyi, abavyeyi banje bavyumve. Uhajya nyene mwashaka ko umwase wacu tumurungika muri ajya mabenga, ni mwebwe turungikayo mugaherayo. Mutama, reka ayo mahera tuyaguhebere, mugabo uzogwa imbere. Roje hogi, tugende ku kabare, ndasiganye ayaga Primus kamwe ndakaguhe twikura umukoshi. Genda namba mugenda. Ngo murabapfumu. Niho jewe munkureko ari mwe vyinaniriye, je mumpiga kwiki? Tugira amahoro, tugira amahoro n'umubano mwiza mu muryango. Biba gusa nuko batawunkundiye. Ninde yawukwaza? Amaroba ashinga ntahe mwebwe twatumye ko kugira ngo muze kutwumviriza amatati ya yetwe n'aba bahungu biwanje. Jewe ndafise uwo muhungu umwe uyu ariwe Dedito. Turamubona. Uyo rero naramuhaye ubwatsi aho azorima. Jewe rero nja mbona aba bahungu bene wabo nabiwanje nyene, nja mbona yuko badashaka yuko nshobora kumuha ico kivi c'ubwatsi. N'uwo muha ubwatsi gute tutavukana? Nawe uranja niyo navutse. Nawe urihenda wakubita isuka ko wumva unyaye. Ndakuba usigaye uri umutanwa kwa dawe, ukame ubu waravuze ko turi abana Wowe biwe. Ntibakuzanye uri umwana muto? Ikivugo cyose ni dedi dedi, ukamenga ntituri abana. Muri imbere y'ubutungane. Basha, je ntibizokunda mpaka munyishe. Uwo nzi tuvukana ni Urogeri, nayo Udediko barajana kwase. Bashinga nawe uko nyene ariko aravuga nuko nyene ameze. Ubu ho turi imbere y'ubutungane. Hanyuma rero bashinga ntahe, jewe ico ndariko ndifuza, nagomba mudukiranye nabo, mudutorere umuti, mwumvirize yuko noba naragize bibi, yuko nagize ibidashoboka. Basha, nuko munyica. Ni ibipande bitatu. Ahavuga ngo ndamujana kwa se, ahubwo aranyereka ikinogo nzomushiramwo. Iyo mwamukuye ntimuhazi ahubwo. Nawogera muri état civil uzosanga yanditswe muri jewe. Tekana, tekana. Uzomugurira mu gapana haji iwacu. Tekana, kazi urupapuro rwiwe rw'amavuko ruriho kandi yanditswe kuri so wanyu. Tugira amahoro. Twese. Tugira amahoro n'ubutungane kuri bose. Nibirambe, nibirambe. Mutama, nzi ko ruriho. Yego. Iyo wituye umuryango ukoraniye ngaha uvuga yuko aba bahungu bawe bakugaranye, banka yuko uyu muhungu Dedito gutomuha itongo, ngo ntibasangiye itongo, sibyo wavuze? Ngo sihavuka. Ngo sihavuka. Aba bahungu nabo bakavuga bati twebwe ntituvyemera yuko aguma ngaha ko tutavukana. Tugira amahoro. Twese. Mwabahungu mwe, jewe nagomba kubahoza mumenye yuko umutama so wanyu nzi ko ruriho ari se wanyu wa mwese. Ubu nawe muvuga mukaza, jewe namwita nyoko wawe, kuko igihe yaza uwo muhungu yaje amuzanye asanga namwe muri abana bato bato, atana hamwe murigeza. Niwe yabareze, niwe yabarimira, niwe yabacira ingero, niwe yabakura amavunja akabambika gushika murakura muragera ngaha mugeze kubaka ingo zanyu, ubu mugeze mu bigero. Jewe rero nobabwira nuko mwomwubaha. Nuko mwomwubaha ubu nzi ko ruriho, mukamenya yuko ari umutama mwokubaha, abavukanishe nk'uko mwavukanye. Igihe uyu mwita mukaso, erega ni nyoko wawe, je ndamwita nyoko wanyu. Igihe yaza. Yaje ahetse uyu muhungu, arashika arabavukanisha mwese, niwe yabacira ingero gushikaho none uno munsi mugeze kumuhinduka, muvuga yuko mutavukana. So wawe igihe yamwakira, yamwakiranye n'ivyuwe vyose, niwe yamwandikishije no mw'ikomine. Gushika uno munsi muravukana. Jewe ico nobabwira ni uko mwosubiza umutima mu nda, mukamenya yuko muvukana, muzosangira vyose, tugira amahoro. Urakoze muvyeyi, urakoze. Mwebwe mw'abahungu babiri bamutama yatwituye inziko ruriho. Gaburiyeri basha na Roger. Ibyo mwavuze twabyumvise, ibyo mutama wanyu yavuze twabyumvise, kandi twarabajije mutama wanyu buke buke twitonze kugira twumve ingingo turi bufate. Ni ukuvuga hajya muhejeje kuradagura uburimbi, ariko aramuha ikivi, twaciye dutangura kubijamo. Twasanze uyu muhungu Dedito yamwiyanditseko muri bijya bitabo ndangamuntu byo muri leta. Iyo rero umuntu yanditse ko umwana mu bitabo ndangamuntu byo muri leta, utegerezwa uca ujijuka ukumva ko muvukana, ikintu cyose muteza kugabura n'agasyasya. Nubwo twihweje mwebwe mutabyumva, mutubwire muze mwikigwe imbere, abandi barahari, tugire amahoro. Emeje wenda shimye. Newe woreka gushima ariko baragukomorera itongo. Uce bugufi Ryari rero. risanzwe ari iryanje. Rwawe wajya urizanye ko bakuzanye mu bwoko. We haryo waje uzanye. Mbega kumenga muri ntagondwa. Wavuye mu nda ya nyoko wawe ufise. Mbe mwabonye umudugu uciye ngaha barimo? Mwabonye abarimo aha? Bo batwara amaguru yene. Aha daho usanga yabarunze mw'ibihuriko. Twebwe Ntudutuke wa. Twebwe Ntudutuke. Ndakubwiye nti wewe niwumva utabyemeye, utabitahuye, turaguha uburenganzira wigigwe imbere. Mugabo nkuko nabikubwiye, nta kindi kizorenga ko usanze so yariyanditse ko muri bijya bitabo ndangamuntu kuri Dediko ari umuhungu wiwe, muravukana. Bashinganaye, murumva nk'ubu ibyo avuze? Muratwumvikanije n'aba bahungu, naho ntazi ibiri mu mitwe yabo gushika ubu. Hanyuma n'utari jewe, muze mumugire nk'uko tugira amahoro. Ntacyo, reka ndabyemere. Mawe yaragufunyukiye. Erega si Yarakumyokeye. Nibapfe kugutako. Nayo wewe nta kosa ufise Dediko. Ugomba dupfire nabi ni dawe, niwe yadukwegeye. Mbe kuvuga ngo mawe yaramfunyukiye, ugira bapfuye nabi ni dawe? Ntiyakumyokeye. Ubwo wega. Je sinakuriye aha. Ikindi naco, yanka yemera, je ndasaba yuko naburya burimbi baranduye nabo mwe mubahanira. Ahubwo reka ndabasabe bashinga ntahe, ndabasabe bashinga ntahe, uwo munsi barandura ubwo burimbi, aba bahungu je ukuntu je ndabazi bari banyoye ibisabwa. Natujane kudufunga ngomba ngo baduhanire. None ntimwabibonye? Mwarabonye baje umenga singene babaye. Ko wumvise aba Niwe wazimbatagura wewe. Ko wumvise Wewe aba batukura bashingantahe amakunja. batubwiye yuko bamaze kumwandikisha, nta kundi, reka dupfe kwemera. Dawe urazi twebwe naho dukura amahera, urabidutangira kuko n'ubundi byose ntiwabikweza. Umviriza. Jewe ntayantangira cyayikazi yimenda yaronka, jewe ndayiza ndayishira imbere y'aba bantu. Aha turiko turavuga yuko dukeneye ko munywana samande, turiko turabaca. Urabona ngaburiye rujya rufundi rw'igapurege, ndazi rutaje kubimarira hirya y'ejo basha. Muga muhungu, n'ikintu namubonye ko arakurira injya, yarabeze ubugari. Nahaswe kugwa n'ubu bitsinda. Asumbya abajuma. Oya, reka, umuntu ashobora kubeka nk'irobo yose y'ubufu. Nkunda nezerewe kubona turiko turabikora na bino bikorwa, nkuba abantu bazi cya gihe twarimwo tudahuza, boza gasanga turiko turakora na bino bikorwa, abanyene bokume. Oya, noneho Rogeri, jewe burya naratemberana n'abantu bakuze. Rogeri yaramubwira ati burya Roge, je abatama barambwiye ko aho umwana avukiye canke aho akuriye, ntayigera aja kwa se, ko aho nyene akuriye canke avukiye ari hacaba kwa se. Harya twagira bijya. Bwari ubuto bwa Nta ngorane. Hirya ryari ibere riyaje. Murakarembere. Yego ndawe. Yawe ndakona wowe. Amahoro. Urabona gucafuze. Yaye. Muhuza. Mbega buriya ko mutambwiye nanje ngo ntondane isuka na je nkore muri mwebwe. Uno munsi dawe nta gikorwa c'amasuka cari kihari, turiko dupanga amatafari kugira abafundi n'abagira bandi babafasha kubaka bazosange twayegereje. None muyapanga nkande? Nk'abavukanyi. Mutama, abahungu biwanyu ndanezerewe kubona nsanze bari barakora nk'uko byateza kumera. Yego, ubu nibwo bumwe bakubwiye. Induru zari muhiri wanyu nari ndazizi, mugabo urabona ko zaheze. Aba rero ntibari batahuye, kumbure hari habaho guteranywa n'ibintu batazi kwisunga ivy'amategeko avuga. Muhuza, ndakubwiza ukuri, Imana yagutoye ikakugira umuhuza, yabigutoyemo, yabigusizemo ubikwiye. Ndabye impanuro mwaduhaye n'ukungene nagenda mpiga, ega ari ibintu mutari muzi dawe. Twe na Rogeri twarashitse no ku mupfumu kugira twicishe Dediko. Nagomba rero ndabahiragiye. Biranezere cyane. Nejo ntakiriho, twe ni mukecuru wanje twarashengeye, muzokwame mubumbatirana nk'uku nyene muriko murakora nk'uku. Mwame muri umwe, iryo niryo rero ndabahaye. Ni vyiza cyane, ubu muriko murakorera hamwe. Dedito muriko muramufasha, Dominiko mumufashe, Gabriel. Mumufashe. Ico gihungu cane. Nk'uku nyene, kuko burya abantu akenshi kiduteranya ni ukutamenya. Burya tuvuye ngaha ndafise amafaranga y'ikazi imwe ya Primus. Aho hagiye mwene wa mama. Turi batanu, nza duhitana na mawe batandatu, zibiri zibiri ziradukwira. Erega burya tuje kwicara ku kabare mugakamagire mugasogongere kabatembe neza. Twumvirize uburyohe bwawe. Ndakengurutse ndavye ingene sanze muriko murakora. Papa wanyu araryohewe, mama wanyu araryohewe, sivyo? Ikintu cari cabateye ingorane kwari ukutamenya. Iyo umuntu rero atazi ikintu bakakimusigurira arakimenya. Nta na kimwe cariko kirabateranya kiretse ukutamenya. Ubujuju. Ubujuju gusa. Uburofa. Rero ico mukwiye kumenya, ubumwe butahari buteranywa n'inyama.